Hi, hello there. And adi muzipeleka moni msimango fikira nkhani wanjira. It's okay. I post my video ambiri, my video anga makalangati my status. You say something, you post, so you cannot keep greeting people every post. Yeah, anyway. Mukangomva amwene, ndiye kuti ndi moni amene. I have been called ineyo kadeti. I have been called nthawi ina yake ineyo wakongelesi wachinyawo. Specifically nthawi yomwe ndinapanga celebrate ajakwera atapanga appoint Vitumbiko Mumba kukhala running mate. I celebrated that. It was a heartwarming moment for me to see Vitumbiko as an engineer. Napanga video munaiona mukumbukira. It was a heartwarming moment for me chifukwa he's ndiwagulu lathu. Vitumbiko uja ndiwagulu lathu in terms of age group chifukwa ife medi mafika ku college iye ujaso tinampeza ali ku college. Of course anali ma seniors kuti akumaliza komano it's heartwarming to see somebody that you have known kuchokera muli achisoze, right, kuti being appointed. So I celebrated that, and some people anabwera but umangobisala iwewe umangobisala timaziwa ndiwe wakongress. Okay, and then later I say something about Professor Arthur Peter Mutharika, right? Kuti DPP was supposed to pick a younger candidate, and people came, Congress. The thing is, ambiri mamangika. You want muntu apange stick ku chinthu chimodzi basi asaoneso chinthu china chabwino, asayamikireso chinthu mbali ina yabwino, asamvereso za mbali ina, ngakhale mbali ina ikulankhula zinthu zopusa azikhalabe ali mbali yomweyo. Okay? Ndeniyo muzinena kuti ameneyo komano ndi wathu. You understand? Ndinapangapo video mukumbukira yomwe ndinanena kuti majority ya anthu ikufuna wakuti then nakuza kuti koma majority ya anthu ku Malawi siganiza bwino. Mukumbukira? And now enaso amabwera uyuyu amangosintha samaziwa chimene akufuna. Hear me. I know what is good for Malawi, and I know what I want. Okay? And I know kuti mbali zonse is not sisili perfect. Okay? Ndinakuza nikale nditapanga kuti ndipange focus pa zoyipa, nditakumakuza ndi zoyipa za chipani china chilichonse every day. Okay? Zoyipa za chipani china chilichonse nditakumakuza na every day kumapanga post zoyipa za chipani. Koma I don't really like wasting my time on political parties kumapanga zipani zija zoyipa ubwino zipani zoyipa. I can be doing that. I focus on Malawi. Sinapange hangi mbendera ya chipani. Nditafuna ineyo kusaka mbendera ya chipani china chilichonse nditakuyipanga hangi apa. Okay? Anditafuna mbendera ya chipani china chilichonse kansalo I can get it kuchipanga hangi apa. Koma I hang mbendera ya Malawi because I know, and all my life I wish for Malawi to be great. Ambiri numangoziwa titenge passport tisipita kunja mazozodolo passport ija ndi chitonzo kwambiri passport ikhala ya ndi passport ya Malawi. Mazozo tikunja kuno kwa namasankhana ma passport kuonesa passport iwe anthu ngoni ena kubwera kuonesa passport kwa pasaule dusa bwana dusa fast. But you think smart sunglasses man? We want our country to be great. Anthu ena azisiliraso uziduka nyamula passport ya Malawi kumachita kuyionesa monyadira anthu nkumayilemekeza kuti mafana ukukuwa ndi madolo. That's what we want. Okay?
And about ideas, change your ideas. Musakhale limited. Change your ideas. And that's a God-given right for you to change. You have free will. Do you know what is free will? Kuganiza iniyo mwanoka. Okay? Don't be restricted. Ndi chipani kapena mfundo za ena ake kapena nkumaoba. If ngati we umaoba sungala nkule sungayamikire munthu wina adachita zabwino, kukanika kumuyamikira just because ukuopa akuti you don't have free will. Mulibe free will. You understand? Put Malawi first. Your political parties kumbali. Tose tapanga ma analysis tina malowa live kumakuuzani kuti DPP is not the best solution. Kusankha APM ndi Genius is not the best solution. Kusankha Jakwera ndi Amumba is not the best solution. Tose tinalankhula zimenezo. Okay? But chifukwa cha majority, the democracy, majority is many yasankha, we respect majority. Okay? When we respect majority, sugudi union de mesa union nde mango sinta asimaziwa chimene mafuna. No. Respect majority. Majority yasankha, that's democracy. Now, ngati anthu okonda dziko, even majority yasankha, can you try to help anthu amene ajawo kuti mwina asinthe akonze zinthu? They should be better. Ambiri mukumandifunsa kuti amwene DPP apapa yawina itenge boma, do you think kuti economy ingasinthe? Do you think kuti mitengo ya zinthu ingasinthe, forex ingapezeke, mafuta angambe kupezeka? Ndikumakuuza kuti be hopeful and you have to be optimistic. You have to wish for the good things to happen. We have no guarantee kuti iwo zimenezo zabwino zokhazoka zichitika. That's what we wish for. Ena muumadi yayi kuli umachisale ujamu asapezeke so we wish for kuti adziwe DPP adziwe zimene anthu ankadanilana nawo, adziwe zinthu zimene zimapasa mbiri yoyipa and asinthe. You understand? Chimodzimodzi MCP is not wholly bad. Ajakwera ndi manena ndafotokozapo sombuyo muna kuti noseni mukumati MCP alephera komatu tikumayiwala kuti 2020 simunavotera MCP. 2020 inawina chisankho MCP. 2020 inawina chisankho inali Tonse Alliance. Inawina chisankho inali Tonse Alliance. Kunali mavoti kumene kujako obwera chifukwa cha Tonse Alliance, chifukwa cha Achilima, chifukwa cha UTM, chifukwa cha azipani zina PP ndi zina Tonse Alliance. People came together in solidarity to elect Tonse Alliance. And atayamba kulamulira anapezeka kuti agawanamo zida adani koma it was Tonse Alliance that crumbled. Mapeto ake nkusaliramo MCP. Even MCP towards the end inalibeli pa ubale ndi nkulu uja amati wokudya zake uja wamfupi uja analiso moti mmene muja. Of course the MCP takes all the blame. Koma they were not anthu amene munavotera 2020. Analibe vice president wa MCP 5 years yonse. Ajakwera analibe vice president wake wa MCP. He was still forced kuti azipanga ma partnership ndi anthu ena. And if you say these things, but you know the truth and you speak the truth, make informed analysis, my informed decisions, my arguments, my arguments are zero. Okay? And then muziona anthu ake watuwana. Inesongo banga phokoso I haven't invested in my education kuti ndizapanga phokoso limodzi nditi anthu linatake tosaphunzira tomwe tili pa social media kati matuwana kati madani. I'm not in their category. I'm in my own category. If you realize my category, you can join me. Together we be in this category. Koma don't put me mu category yati anthu tano licha.